Life and Celebrities, dem be five and six. E be like say Fake Life and Celebrity be like butter and bread, dem no dey separate them. My country people, before you dey tap into blessings of celebrities, make you reason am well, make you no be like say at the end, if the truth come come outside, you come dey untap your blessing. My country people, another public disgrace again to our Blessing CEO, AKA relationship therapist. My country people, why I talk say again? Because this same matter don make this same Blessing wey dem arrest her 2 years ago, when she go post for somebody house, she post am for Instagram, she use am do video and stuff like that. She come talk say na her house be that o, make we follow am happy say Blessing is now a landlady in Lagos. So you know, many Nigerians, we come dey tap o, God wey do your own go do my own. My people, all of us were tapping. Hey, you need to see the way Nigeria were tapping into our Blessing. My country people, as we tap finish, as we write congratulations finish, the one wey dey pray dey pray. The next thing we see na handcuff, na dem handcuff this lady o. The person wey get the house wey be say this lady claim say na she build, the person come see am for internet say, ah, another person don dey claim my house wey be say I build. Onyeze na be the real rightful owner of the house. So e come get to come Lagos, so come see say maybe family don sell am or wetin come dey happen. As e come Lagos, na e come gbab this Blessing. E get to, you know, e get to ask say, ah ah, house wey no be your own, wetin come make you talk say na your own, wey be say you get a lot of followers? Na the video wey be say dem for arrest her, na be this one so. You know, and when that video surface, a lot of Nigerians were actually against the rightful owner of the house, say, ah, bros, you no do am well. At least no be say she just enter the house, na only video na she do with the house, na only pictures na she snap with the house, so you no fit just disgrace her like this, you know, blah blah blah. You know, as Nigerians, you know how sentiment we have. So now dem come say Blessing CEO, AKA Bekus Therapy. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Blessing CEO. Una know Blessing na Okoro Blessing wey first go carry fake house come out that time. Not know say no be house. E come use am take snap picture, do video. When dem come finally arrest am that time, say she go carry house wey no be her own come out. She don still do the same thing again now, my darling people. Blessing, this your own don pass Joromi. This your own no be ordinary again. Eh? Only you one. La, la, la. You don still go carry fake house come out again. Say na your own. Blessing CEO, this your own no be ordinary again o. This your own don pass Joromi o. Why you dey always dey lie lie? This your lie, eh? Ah, I no understand, my people. This Blessing, una remember say she don first go carry fake house come out that time, say na her own. When everybody come begin dey, dem come dey deal with am that time, say, ah, why Blessing you go do this kind thing to yourself now? House wey no be your own, you go dey lie say na your own. You understand? You know say e don still tey now, e come still come go bring another one again now, say na her own again. Blessing CEO, this your own don pass Joromi o, my people. Video dey o, I go put the video make una see am. This Blessing own no be ordinary again o. This Blessing matter, e don pass Joromi. My people, e don pass Joromi o. Every time na Blessing dey lie lie. Every time, every time, eh? Every time na Blessing dey lie lie. Every time na Blessing dey enter one chance. Blessing don still go carry another big lie come out again now, say he don buy big house. Whereas now, say another fake one again. Another disgrace don still enter Blessing body again now. Hey, hey, my people o, this one don pass Joromi o. This matter don pass Joromi. Blessing matter don fall out again o for social media. Blessing, this your lie lie no be small thing again o, my people. Eh? No be small thing again o, my darling people o. Nothing wey Musa no go see for gate o. Nothing wey person no go see for this social media. Blessing CEO, you don still go carry another fake house come out again. My people, make una watch this video, make una watch am from the starting to the end. This one pass Joromi o. Fake life and celebrities, dem be five and six. E be like say fake life and celebrity be like butter and bread, dem no dey separate them. My country people, before you dey tap into blessings of celebrities, make you reason am well, make you no be like say at the end, if the truth come come outside, you come dey untap your blessing. My country people, another public disgrace again to our Blessing CEO, aka relationship therapist. My country people, why I talk say again? Because this same matter don make this same Blessing wey dem arrest her 2 years ago, when she go post for somebody house, she post am for Instagram, she use am do video and stuff like that. She come talk say na her house be that o, make we follow am happy say Blessing is now a landlady in Lagos. So you know, many Nigerians, we come dey tap o, God wey do your own go do my own. My people, all of us were tapping. Hey, you need to see the way Nigeria were tapping into our Blessing. My country people, as we tap finish, as we write congratulations finish, the one wey dey pray, dey pray. The next thing we see, na handcuff, na dem handcuff this lady o. The person wey get the house wey be say this lady claim say na she build, the person come see am for internet say, ah, another person don dey claim my house wey be say I build. Onyeze na be the real rightful owner of the house. So e come guide to come Lagos, so come see say maybe family don sell am or wetin come dey happen. As him come Lagos, na he come gbab this Blessing. He guide to, you know, he guide to ask say, ah ah, house wey no be your own, wetin come make you talk say na your own, wey be say you get a lot of followers? Na the video wey be say dem for arrest her, na be this one so. You know, and when that video surface, a lot of Nigerians were actually against the rightful owner of the house, say, ah, bros, you no do am well. At least no be say she just enter the house, na only video na she do with the house, na only pictures na she snap with the house, so you no fit just disgrace her like this, you know, blah blah blah. You know, as Nigerians, you know how sentiment we have. So now dem come take lift the lady. That is 2 years ago. My people, we also dey our own jejeje inside 3 months ago. Now this same Blessing post one uncompleted building, uncompleted building. She talk say make we help her appeal, say January she go enter her house, just as Bobrisky dey use her house to dey disturb internet now. Na so she herself use am disturb o, say na January na she wan open her house. Make we help her happy. He say God don change her reproach. He say God don change her disgrace to blessing. He say disgrace wey be say dem disgrace her 2 years ago, say now she's now a landlady in Lagos. Say na January na she wan open her house, my people. Even myself, I still follow her happy, make e no be like say I be sadist. I still write am there, congratulations. My people, no be small thing. As I dey talk now, the rightful owner of that house don still come outside talk say no be Blessing get the house. Although say the rightful owner na Blessing baby papa na him get the house, but he no dey with Blessing again. They are not together anymore. The guy don marry another person, but the problem wey be say the guy now and the present wife, dem no fit born pikin, so dem come go adopt two children. E come be like say as Blessing CEO, you know, think say na she born the, you know, the rightful heir to that family, she come feel say na her right to come talk say the house na her house. House wey be say dem never build finish. You just come outside, come make us believe say na you build am to that extent. You come even make us believe say na this January na you wan open the house. Omo, wetin, omo, all this fake life, wetin dem dey use am take dey gain? I mean, all this public disgrace. Na why my people, how una reason all this matter sef? Make una leave una comment for comment section, because me, I no know wetin I wan talk again. All these celeb, most of them, no be how dem dey show us, no be wetin dem dey show for internet na dem be o. Na small small na im we take start. We first buy land, come buy sand, come begin buy block. We had dreams.